I got black, I got white, what you want? Hop outside a ghost and hop up in a fan on. I know I'm about to blow. Direito. E aí não conseguiu evoluir. Passar o Bruno Mendes. Vem na velocidade pelo lado esquerdo, Sousa. Ele vai pro X1, puxou pra dentro, tocou de boa, emendou de primeira, explodiu na marca. Levou o feminino, cara, levou o feminino. Vitória incrível em cima da Argentina. Agora vamos buscar o masculino também. Até o tiro de fora. Canhotinho abriu. É agora. Pintou o segundo. Lá dentro. Pior. Nós ficamos os quatro primeiros. A Argentina pegou o Uruguai duas vezes. Na fase de grupos, na reta e na fase final. Olha o Uruguai. Chegou. Cruzou. Pegou o White. É escanteio. Fernandes perfilado. Las manos a la cintura. Como quando a novia se enoja, Allá vendrá el servicio, atención, cuidado, peligro con estos movimientos. Fernández, el centro, remate. Reina. Guzmán que la pone adentro y arranca Darwin, va Darwin por la derecha, va a decir Rodríguez, vale, está el arquero. Nicola Pérez. Acá ya por eso mismo se consumen por lo menos un par de minutos. La juega Peñarol. Envío largo. Atención que pica Darwin Núñez. La controló peligro. Mejía peligro. ¡Tá! Non c'è palla, Nunez parte da Ben Nunez che apre 2, si infila, poi lascia Nunez, schiappa casa di tacco. Tutto nasce da questo lungo lancio di Ronaldo Araujo. Nunez la mette sul colpetto, neanche la guarda la porta, ma la sente ed è un gran gol. Guarda solo il pallone, imparato in 58 minuti secondo partito. Todavía sì, lo sera Montevideo. Al centro de Núñez, la pelota que le vuelve a quedar al hombre de Uruguay. El arquero Kevin. No va a alcanzar. Se equivocó en la salida. Cáceres. Y se viene Núñez. Ya correr arriba Baroni, le con la contra. Viene Baroni, a ver. Pasa, lo hace la gente de Argentina que viene para primero. Ahora sí. Señoras y señores. Llegó para arriba. Para despeje. Buscando arriba Facundo Batista, no puede Poroso, Vallecilla, ojo con la zurda. Se apoya en Emiliano Gómez, otra para Darwin, ya tiene al frente a Poroso. Por el medio la pide Escapacase, solo Escapacase, lo va a liquidar Uruguay, Escapacase, se acomoda, viene el tercero. ¡Gol!